Dyma fideo byr o'r drath yn Aberaeron. Sylwch ar hyn o bryd bod y llanw y taid allan. A dyma'r man mwyaf pell eith y llanw allan yn Aberaeron. Gelwyr y marc yma yn marc distill. Ond wrth gwrs, nes ymlaen yn y dydd, fe fydd y llanw yn dod yn uchel. A fe fydd y llanw ei hunan yn dod amlaen ac ymlaen nes ei bod hi yn cyrraedd y man uchaf. Ni'n galw y man yma, y man mwyaf uchel mae'r llanw yn cyrraedd, yn marc pen llanw. Ac mae'r gwymon yma ar hyd llinell ar dop y trath yn rhoi clyw i ni, taw dyma yw y marc pen llanw.